Apré, nou va shanj partenèr apré. Alé, boksé. Round 5. Boksé, boksé. Asiz. Asiz. Alé, non. Pa de retour, non. Sé pa toi, sa. Alé, boksé, non. Asiz. Asiz. Mésyé Kibio, bonsoir. Oui, bonsoir. Koman sa va ? Ah, lé bien. Zordi, ou la vi, Kanal Austral la fé in tour isi. Oui, mèrsi bien, Kanal Austral la fé in ti tour isi. Ékout, bin, i fé anou plézir ke ou akèy anou. Mèrsi. Hein ? Ah, mèrsi pou out zantiyès de vnir isi zordi. Ouais, bin, fo nou mazine bann kréol la, si. Bin, fo pa nou mazine tro ayèr, si. Koman dir sa, hein ? Si sé bann marmay la bezoin, bin, distrèr in pé, fé in pé spor, bien sir, amiz azot in pé, konmsa, bin, marmay sera bien, zot santé, zot kor. An tou ka, sak ou fé, sé in bone shoz parske sé plis in édikasion an mèm tan é in fason de ke lé jenn i gingn défann azot, koi ke se soi i ariv. Sé in bone shoz. Bin oui, lé konpliké parske la vi an se moman aktièl la, lé pa fasil. Voilà, parske an se moman, néna bonpé de, i parl agrésion dan laktialité partou. Bin, pèrmèt azot fé kékshoz dan zot vi, avoir in tit, partisip shanpiona, é fé dé groupman avèk dot klub du koté Saint-Paul laba. Ouais. É konm i di, bon, marmay, fi konm garson, bin, na bezoin fé dé trik, in spor pou gard bien, bin, sé pa mal la santé, pou èt otonom, bin, pou lé paran, lé kontan osi. Ah bin, marmay i fé in spor, bin, sa sé pa in spor, pa in spor, Di amoin, mésyé Kibio, konbien de tan i égzis sèt, anfin, aou, dopi kan ou fé sa, sèt boks la ? Sé boks anglèz, sa ? Non, sé pié-poin, kickboxing, K1, Muay Thai. Donk, mi fé troi disiplin la. Ok, ok. Ba, moin, sé in bon moman, mi fé in bon 20 an par la, mi fé sa, avèk bann marmay. Ouais. Mi lé coach, antrénèr, bin, mi lé prézidan du klub osi. Ouais. Donk, mi fé sa pou mon plézir, mi fé sa par rapor, mi aprann dé shoz avèk mon bann tonton, avèk mon bann frèr. Ouais. Mé donk, mi donn mon savoir-fèr, mi aprann longman, mi fé konpétision, mi boks osi su le ring. Ouais. Bin voilà, mi pèrmèt amoin, bin, dékouv le spor, pié-poin, la, avèk bann marmay, bann marmay de kartié, marmay de Lucia, marmay Chaudron, marmay Kalbasié, marmay i abit la Bretagne, marmay i abit Sainte-Marie, marmay i abit lé zot. Partou, la fé in pé partou. Voilà. Hein, la, la. Koman mi voi, moin la vi a la télé, tout la, té, bin, zot néna in bon ékip, lé trè inportan sa, hein. Lékip, i fo sa, par rapor bann paran, mèm isi, le bann prénon, bann paran lé la, touzour la, dan la min, lé ansanm avèk nou touzour. Néna Tata Gilbert, Jimmy Michel, apré néna Erika, Tika, bin, parèy, sé madam. Apré néna lé paran osi, i donn la min. Bin, apré, konm mi di sa, lé bann paran toultan, bin, lé la avèk nou, i donn la min. Kan sé moin, mi sé pa dan Frans, bin, i pran kad isi, bann marmay osi. Ouais. Sa mi di, pou viv in bon dinité, in bon sitiasion, an fin de kont, parske nou la bezoin sa. Apré, konm mi di, an se moman, lané sa va, 2026, lané sa va, fur é mezir. Ouais. Bin, le bann marmay, fo néna distraksion, fo néna kékshoz zot i fé, zot vi. Parske, konm mi di, apré, kan i sort lékol, la pi rien a fèr, pou fé asiz, fé la koi, konm shomin. Moin, konm mi di, mi la... Mé la, ou donn azot kèlkepar in édikasion an mèm tan. Ah, mé avèk lédikasion lé paran é lédikasion dan lantrènman. Plis sosial. Voilà. Lédikasion, le spor. É lékol. É lékol, ouais, ouais. Lékol, mazoritairman lékol an promié. Apré, konm mi di, lédikasion. Trankil. Ouais. Moin, mi vé pa marmay, moin, té sort, i vien pou, non, lé la pou aprann. Si ou aprann pa. Bon, kèlkin ki fé in konba, sé pa pou batay. Non. Sé pou son bien-être. Mé bien sir, la boks, sé pou ankadré. Pou ankadré, bien-être, pou èt kalm. Mé si ou lé la pou fé bagar ou boks, sé pa bon. Sé pa bon. pa viv. Si apèn nou sort dan la ri, ou tap, lé pa bon. Mé bien sir. Lé pa in sport sportif. Voilà. Nou, nou, marmay i vien batay solman. Donk, voilà, boks la, mésyé Bernard, ouais, lé fé pou sort sekour. É marmay, fransman, néna bann zélèv la parti véki an Frans laba, banna lé kontan, lé fièr d'zot par rapor, zot la fé larmé, ouais, é néna bann zélèv, parfoi, i vien oir amoin, i demann amoin shokola mèm. Mé mi étonn touzour, mi di, mézami, mé bann zansien zélèv, mi di, ki vien touzour prézan, touzour la. É konm ti gaté, banna i di amoin, bébé, kan mèm, é konm mi di, nou lé la pou viv ansanm, pou fé dé shoz ansanm. Dakor. Sé sa i apèl lèspri sportif. Konm mi di azot, zot lé la pou ékouté. Mèm mi parl avèk mésyé Bernard. Zot lé la pou boksé. Zot lé pa la pou kozé, voilà, voilà, la. Sirtou Timéo. Mèm nou, nou pou travay for avèk intèl. Sé bien, nou sava. Bon, voilà, nou sava pou le bann shanpion de Frans, K1 Muay Thai. Le bann pti avan, le bann shanpion, le bann fiy. Donk, 2026, nou néna Madeleine Quignon, lé shanpion de Frans. Méday bronz é méday darzan. Aplodisman pou zot. Apré, le dézièm, nou néna Shaina. Shaina, èl lé shanpion de Frans, in gran fiy, méday darzan é méday de bronz an K1 é an Muay Thai. É apré, nou néna Marion Fils-Gilbert, di Tata, fi Tata, li, èl lé shanpion de Frans Muay Thai, méday darzan. Ok ? É apré, nou revien sur Eliana Tibio. Mon, touzour mon fi mèm, parèy. Èl lé shanpion de Frans, K1 é Muay Thai. Méday de bronz é méday darzan. É plis, lé fiy ankor, kisa néna ankor lé fiy ? Luna, mi koné pa ousa èl lé, sa parti. Donk, Luna, toultan, èl lé touzour o lakèy. Luna lé shanpion de Frans, Muay Thai, méday d'or. Ok ? Luna, èl lé la, la. Èl lé la. Mi di aou. Donk, apré, nou revien pou lé fiy. Fini la, lé fiy la. Alicia. Alicia Técher, li lé pa la, ti fiy 9 an. É li la bien boksé. Li lé K1, shanpion de Frans K1 é Muay Thai. Méday d'or é méday darzan. Apré, fini, lé fiy, fini. La, nou atann dirèkteman lé garson. Shanpion de Frans Muay Thai, méday d'or. Apré, nou revien dézièm garson. Li apèl Tayama, di Kenjivan. Le garson, marmay Chaudron, li lé shanpion de Frans Muay Thai. Non, vis-shanpion de Frans. Vis-shanpion de Frans. Ouais, vis-shanpion de Frans K1 é méday de bronz an Muay Thai. Troizièm. Apré, nou pas garson Sonia, Kélan. Li lé vis-shanpion de Frans. Troizièm, mi kroi, méday de bronz. Troizièm méday de bronz an Muay Thai. Apré, néna, marmay lé pa la, sé in ti gars o Por laba, li apèl Dario. Li apèl Dario, in ti gars o Por. Li fé touzour d'activité de mèm. Li lé méday d'or an Muay Thai. Li lé méday d'or an K1. É nou aplodi ali parske marmay lé o Por, li abit o Por. É nou revien apré, nou fé apar. In ti marmay, li sort an montagn, li lé de klub. Bin, nou nora in non bientô, Lou avans. Li apèl Lou Kapay. Donk, ali osi, li lé shanpion de Frans, méday d'or an K1, é vis, troizièm shanpion, troizièm méday de bronz an Muay Thai. Apré, nout ti marmay, bin, fransman, li sa, nou la bien konbati osi. Gard amoin, gard mésyé Bernard, kosa li fé, gard. Ali, parèy, li la gingn le ti pti méday de bronz. Bin, li la gingn dé méday, li la gingn dé méday de bronz. La, pou gingn, fransman. Thank you, koman sa va ? Eh, erèzman nou la kontakt aou parske mésyé i réponn pa téléfone, in ? In ? Di ali pou réponn téléfone. Eh, sé in travay ke mésyé i fé la. Sé vréman in amour pou lé zanfan, li néna, in ? Non, le gro travay, sé èl, Bernard. Ah, mé parske la, mi koné pa, mi di pa. Sé èl. Bon, mi di touzour, sé madam Tibio, sé èl la sékrétèr du klub. Oui. Sé èl ki fé plis le travay. Konm i di, mé bann moun i oi pa zot ki manz, Ah, ba, ali i fé le pli gro travay, mé ali i kalm lé zanfan. Ah, moin, mé konm i di, non, an kad, non, an kad, alor. An fin de kont. Ali lé la pou lé papié, koi ke se soi. Ah, dakor. I mank in trik, li di, li intèrpèl lé paran. Konbien de tan i égzis zot asosiasion la ? Dopi 2014. In ? 2014. 2014 ? Ah. Ah, mé kan mèm, in bon moman, in. Ah, bin, sé bien sa. Parske la, la, sé troizièm. Ah. Dakor. É kèl éfé i fé aou d'èt vis-shanpion ? Bin, me rend meilleur. Koz for, koz for, mi antann pa. Ça me rend meilleur. Ça te rend meilleur, alors, d'accord. Et c'est une bonne chose pour toi de l'avenir, non ? Oui. D'accord. É in zour, ou èmré bien ou fé konm mésyé Kibio la ? Hein ? Oté, bin, lé gayar, lé gayar. Bin, mèrsi, hein. Hicham, koz in pé for, parske mi koné ou na la voi, ma gard aou tout sa. Hicham, kèl vis-shanpion ou lé ? Vis-shanpion, koz for, koz for, mi antann pa. K1. K1, oui. É ou lé kontan, ou la ariv la, èske ou vé ariv pli loin ankor la ? Oui. Hein ? Oui. Oté, bin, lé gayar. É, si ou na in ti mésaz du profésèr, kosa ou di ali la ? Èske in bon coach, in bon antrénèr, ou di konm li lé. Alé, koz, koz, koz. C'est un bon entraîneur. Mé mi antann pa, koz tro dousman. C'est un bon entraîneur. Ouais, ok, bin, lé bon, bin, mèrsi. Aline, koman sa va ? Ça va. Oui, é ou lé shanpion de koi, ou ? Championne en Muay Thai et championne en K1. Ouais. É zordi la, èske zordi, koman ou lé shanpion la ? Èske ou san aou lib, koman ou san aou la ? Bien. Hein ? Vous voudriez être un entraîneur un jour ? Oui. C'est bien ça. É si ou na in ti mésaz du profésèr, kosa ou di ali ? Bin, mi di ali mèrsi. Ok, bin, mèrsi. Non. Kèl shanpion ou lé, ou ? Médaille d'argent. Mont amoin in méday. En Muay Thai et médaille de bronze en K1. Ouais. É, mé zordi la, ou san aou koman ou la ? Lé fièr de moin. Ou lé fièr de ou ? Mi remèrsi mon coach, mon papa. Ah, c'est super ça. É, in zour, kosa ou vé èt, ou ? Mi vé èt championne du monde, mi vé alé loin dan la boxe. Ok, bin, lé gayar, bin, mèrsi, hein. Mèrsi. Bien, bonsoir. Bonsoir. Ou lé vis-shanpion de koi ? Vice-championne en K1 et troisième championne de France en Muay Thai. Alor, si ou na in ti mésaz a dir out profésèr, out lantrénèr, kosa ou di ali ? Ben, merci à lui. Ouais. C'est un très bon coach. É zordi la, sé koi out pansé pou lavenir ? Ben, j'aimerais aller loin, gagner une médaille d'or aussi, être championne du monde aussi. D'accord, ben merci. De rien. Marion, koman sa va ? Esprit, ben ouais, fé. Eh, on diré ou lé galé, ouais. Eh, kèl shanpion ou lé, oh ? Vice-championne de France Muay Thai. Hein ? Mi vice-championne de France Muay Thai. Hein. Zordi la, ou lé vis-shanpion, mé pou ariv la, lété pa fasil, non ? Té dir. Oui. Hein, té amenn aou la vi dir. Mé zordi, in zour kan ou sra gran, èske ou sa amenn out kamarad la vi dir pou li réisi ? Non, kan mèm. Non, mé pou alé pli loin, oui. Ah, dakor. Oui. Alé, bon, alor, mé mèrsi, hein. Oui. Papa, koman i lé ? Bien. Ou lé bien ? Ou lé vis-shanpion koi, ou ? Championne de France K1 et troisième en Muay Thai. Ouais. É zordi la, ou lé vis-shanpion, mé in zour, èske ou voudré èt touzour pli for, alé pli loin ? Touzour. Touzour ? Oui. Hein ? Ou na la raz de vink, alor ? Oui. Hein ? É si ou na in ti mésaz a dir avèk out lantrénèr, kosa ou di ali ? Ben, mèrsi ali, la èd amoin, ma bokou progrésé. É lé bon. Ok, ben mèrsi, hein. Ah, koman sa va ? Bonsoir. Bonsoir. Luna, kèl vis-shanpion ou lé ? Championne de France Muay Thai. Dakor. É pou ariv la, lété pa fasil, non ? Non, té difisil. Té difisil. Oui. Mé lété vréman difisil. Mé in zour, èske aou, pèrsonèlman, si ou vé alé pli loin, ou fera le mèm shoz ke out lantrénèr la fé ? Oui. Hein ? Ben, sé super sa. Ben, mèrsi. Tis, bonsoir, koman sa va ? Bonsoir, sa va. Ou lé vis-shanpion ? Non, championne de France Muay Thai. Championne de France Muay Thai ? Oui. Dakor. Eh, di amoin, eh, di amoin, zordi la, ou san aou in pé vréman, kan ou la fine ariv vis-shanpion la, lé gayar, non ? Oui, trè bien. Hein ? Lé bien. Oui. Mé par égzanp, si ou na in ti mésaz a dir, par égzanp, a out lantrénèr é a out paran, kosa ou di ali ? Ben, mon entraîneur, c'est un bon entraîneur, sa fé lontan li lé la. Ben, li lé la pou fé avans anou. É, ben, li vé nout myé. É si ou na in ti mésaz a dir out paran, kosa ou di ali ? Ben, ke nou va touzour rann banna fièr. Ouais. É ke nou va reprézant nout il osi. Dakor. Ok, ben, lé super, ben, mèrsi. Kenzi, bye. Bonsoir, Kayama, koman sa va ? Bonsoir, vous allez bien, et vous ? Oui, sa va. É ou lé vis-shanpion koi, ou ? Vice-champion de France K1. K1. Troisième médaille de bronze championnat Muay Thai. Ah, ou mi èmré bien ou di in mésaz a tout bann kamarad lékol, hein ? Mi èmré bien ou di sa, ke rogard zordi, i défann pa zot de vnir pou voir koman i lé. Alé. Bin, si banna i vien, bin, sera méyèr pou banna. Ouais. Banna sera dan le spor é banna sera, bin, pli bien é tou. Ok. É out profésèr, out lantrénèr, kosa ou pé dir ali kom mésaz ? Bin, mèrsi pou tout sak li la fé pou nou. É nou éséra devenir pli for. Ok, super, mèrsi. Mésyé Kibio, zordi ou la vi, ou la mont amoin tout bann zélèv, ousa la fine arivé la. Sé inkroiyab, mé vré sa, in ? Mé donk la, dot pansé zordi, kosa ou pans pou pli tar ? Bin, moin, pli tar, mi éspèr bann zélèv, zot sera bien an form pou boksé, alé lon tèrm dan la boks pié-poin. Apré, si in zour mi lé pi kapab de fèr lantrènman, parske moin, mi vé ke, bin, néna dé jenn dan du klub, bin, zot i port azot garan, ou donn dé kour. Parske, kom mi di, sé avèk plézir sa. Mi form azot. Apré, zot lé la pou anségné. Dakor. Parske kom mi di, lantrènman lé pa fasil. Ouais. Apré, mi di, lantrènman lé dir, si ou fé le fizik, mé fé la teknik. É sa, mi di, parske mi form, kom mi form, avèk plézir, mi vé ke mon marmay i grandi. Si in zour mi gingn pi fé rien, mi gingn pi marshé, mi gingn pi rien, zot lé la pou konpatib, zot lé la pou antré, donn dé kour. Ok. Moin, kom mi di, la, mi na mon fi, ba, li, tazantan, li donn dé kour kom li lé an déplasman. Lé bon, ba, lé bon. Voilà. Alé, sa va. Voilà, trankil. Toujours pied droit, saute, saute. Voilà, toujours la deux jambes, la deux jambes. Travail, travail, faut pas finir, non, je suis dans le... Ok. Bon. Là, Mathilde, là devant. Ah, nou sava. Big up !